Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Non ke netum Phuloni bazar an dambomlo. Kepale puke nephu hem an, Biswanath Pathar nephu sodet amat, nephu aphan langdampo. हम लोग अभी जा रहे हैं फुलोनी बाजार। आज मैं अपनी दादाजी को देखने जा रही हूँ। वो काफी दिनों से बीमार है, तो मैं काफी दिनों से जाने के बारे में सोच रही, तो आज टाइम मिला है, तो मैं अपनी दादाजी को आज देखने जा रही हूँ। मेरे साथ है मेरी सिस्टर, हाय बोलो, और बासु। हम लोग अभी जा रही है, तो चलो। Four way tovar keselam ketanglo yo. Tangvela anta la-an complete ovela. Pu ke netum hem kedam atovar. Lapu pen ta dam melo he. Lapu pen damde tovar heno amat arvi kejang mati. Aha, si kaprek atovar pensi kedam. Jo monit kengheng no bang do. Pilo pon pipo iphu aphan eh. Phuloni bazar nangle-etlo non ke. Hala ke pini boi ho. Mirbon abong bo. Ketheklongle arji. Pon halang Phuloni bazar pen. दादाजी के लिए कुछ लेना है फुलोनी बाजार से। चलो, isi pen nangkok hong lai. Phuloni bazar ke. Nopak nangpon betel hai lom pen lang pon yo. Akarang rang ayat tu bene. Basu अपनी माँ के लिए खरीद रही है, इसको चाहिए, छोटा वाला चाहिए काम करने के लिए। बहुत सारा सामान ले लिया है दादाजी के लिए। ना लो बिपो। Nite enam po ta ha. सबका पेट खराब हो गया है, इसलिए ORS खरीदने जा रही है। Electrolyte. Na liquid abang ma ponche. Liquid abang pon, pi abang pon. जाओ, जाओ। ORS. O gari tovar heno amat video ta langno laplo ko. Ho lapulo bo binhum ke. Ho la. Binhum hai. Punat an lang bon de. ये है हमारी बगान। ये हमारा बगान है, सब खत्म हो गया। O avepin bo bang chunghulaplo bo thengpi anta chevang ve ong amatsi. Dak kove hai nang enangpo. ये तो हमारा खेत है। मैं काफ़ी समय से दादाजी का गांव नहीं आई हूँ, तो फाइनली हम लोग दादाजी का घर पहुँचने वाले हैं। ये देखो, गांव के बच्चे लोग स्कूल के फील्ड में फुटबॉल खेल रही है। वो रहा दादाजी का घर, ग्रीन कलर का घर है दादाजी का। तो दादाजी ये मेरे पापा का चाचा है, तो हमारा दादाजी हुआ। ये रहा घर, ये है दादाजी का स्कूल। पहले दादाजी यहाँ पर स्कूल पढ़ाते थे, तो उनके स्कूल के बगल में ही है इसका घर। फूल है ये, वो देखो, हाँ, मेरे पापा के चाचू है मेरे दादाजी, मेरे घर वाला दादाजी का छोटा भैया। Ba, mir palang me-o bo punu. Mir pulang me-o bo. हम लोग पहुंच गए हैं। Nangle-etlo nephu hem. Ding, ding, ding. Pulong karle pa kya pi pha. Gultis neng ari dak pet se dak ke. Jo langtha gul kolo hamu ke. La-an ne ko-an lo. Sono tu. Nang chini ma, chini ne? Chini. Malin, Malin. Ne, Malin. Malin. Neke Prima. Lake neke Prima. Jata lambe ni thake. Van bebe. Monang la asa jo ni pulo. Lan, nang nang song ko nang van pisi ke among lang kipu ni tu ina nang van pisi ke lo. Orange. Orange. No, la nang mo hedi. La nang he ho. Tu. La monang he me tu. Choi na de ne poisa be thang ta nang van pi mo be. Genji. Nang laso nang ning so nang keng kang de. Oh, lapu pu kang lang lo ko. Lapu chirung un-e ma pu. Chulipik jo. Laipik. Chulipik. Jo. Hin hin kang elo le di pu. Lapu chirung un-e ma nang keng. Lapu nasi keso ma ho. Lapu nat ke ante ho. Lapu nat ke sap kom che. Lapu nat nang ta puta kang elo di. Nang keng puta kang lo bo the are pi. Lapu nat adon lo te chirung un ma. Sodai di. Sodai na melo. Na chingtung ong litum ta. Nang sa jun, nang jun dunoi de, sa de. Sa jun nang. Iku pen itum sa jun pudi pu. Ko la ma la. Theklong, chetheklong le nang mena pha. Chetheklong bo. Theklong bo, phone lo. Hola, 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 ko ma la, hola. Kon he? La non jun po ma ha. La he ha. Jun po ma nang kuli pinoi ma. ORS he. ORS lo. ORS lang lo. Jun po ma. Akan samule jun noi la. Nang jun po ma. Kuli pi po de. Ini nang lo, ini tum la sa jun po. Sa lo jun. Nang sa, sa ke jun mate la si ni. Ho, ho. Isi prok prok ma. Ini tum la sa jun po nang la jun ho. Jo, sa jun po ni ke. Jeng sa jun po. Nang la jun nang ke. Kapu dong, kapu, kapu. Cheers. Jun nang de. Interest di. Ning arong ning tipu la helo, ning tipu arong ning. Ah, kedok. Dok ma dok de. First lo. Lake, এটা কম, গাখীৰটো নে, এটা কম পা দুখ লাগে। কমজোৰি কিন্তু নাই, কমজোৰি কিন্তু নাই, ইমান। First lo ta. Dok di pu. Ning sam din lo ma. Mo nanglum thupo dei. Ne nampo nanglum thupo ti. Mo ne thupo nanglum thupo tho. Ne pinu atum long, pinu atum long he. Unte tu namoi na. Amat gari bi bang ave non pabitoi. चाचा जी की कार, चाचा जी ने धो लिया है, इसको अभी गैरेज में रखना है। तो बासु अभी इस कार को गैरेज में रखने जा रही है। MS Dhoni. अभी अंदर बैठ लूंगी। सुनो। Ingsip thu tha. Non ephong, non ephong jun thu tha, non ephong. Ejoi jun thu noi, non ejoi. Akeng ba. Non ejoi. One, two, three. Ingsip ma, ingsip se ma, kor heret ma pi ma. Oh, ingsip ke ingsip lo ya. Ai, hai, hai, hai. Dampo. Dampo? Dampo. Sanjoy no de. De. Kichu bang boli dun. Dei, tu, dampo dei. Sang ho yang ke nang ta dei. Sang en bo. Bye bye. Tata. Mo chetong thu nang de phu. आज मैं दादाजी से मिलके बहुत अच्छा लगा, मुझे उनसे बात करके बहुत अच्छा लगा। दादाजी हमें बचपन में बहुत सारी मिठाई वगैरह लाके देते थे, तो मुझे बहुत अच्छा लगा आज दादाजी को देखकर। तो फ्रेंड्स, अगर मेरे वीडियो को अच्छा लगे तो like, share, comment और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पर। Thank you for watching.